i Barc Latham fan hyn yn y Drenewydd. Y gemau ail gyfle sy'n hawlio'r sylw heno yma, ond fe ddechreuwn ni gyda'r rhestr fer gol y mis ar gyfer mis Ebrill. Nawr o'r Wrexham gallu creu rhywbeth. Lily Jones a'r gwaith creu yr ergyd o bellter sydd mewn i'r gol di synnu pawb am ergyd, am eiliad Cara Jones. Sy'n tynnu dŵn y bel yn ôl ac yn gryfreithlo felly. O, gwych! McManus yn sgorio'r berdwerydd. Chwaraewr y mis a brosesu. Mae'n edrych yn hawdd, ond di ddim yn hawdd chwarae teg iddo fo am gol. Marshall, Sam Jones yn y ffordd. Marshall yn llwyddo gael cwestiwn fewn law, Dali Williams. A'r ergyd yn wych at y gornel ucha. Jones, ond dal yn o'i seintiau. Leo Smith yn mynd am y gol. Gol gampus gan Leo Smith. Abertawe nôl ar y byd yma, legal yn ergydio! Dyna chi gol! Mone legal yn ei dalu'n berffet! Gosset at Ben Mar. A Darren Thomas yn y cwrs Cosby. Louis Lloyd yn troi, yn creu lle iddo fo'i hun! Ac yn union i'r sgôr! Meddiant dal efo Phen-y-bont i'r canol! O, mergyd gan Chris Venables! Wel, allwch chi ddim taro hi'n well na hynny. Davies. Chislevich. Mae di mynd heibio i Davies. Chislevich! Adrian Chislevich! Harrington. Unwaith eto, croesodd mewn i Dad Davies yn cael ei ben iddi hi. Franklin yn mynd amdani hi. Nawr ta'n disgyn i Williams! A mae ceic hwnna nôl ar y blaen. Di Paolo di carnio ddim yn ni boes bach. Hwn fath a siswn yn yr awyr. Ie, digon o goliau gwych ym mis Ebrill, ac fe fydd Siôn Meredith yn cyhoeddi'r enillydd yn hwyrach yn y rhaglen heno. Ymlaen at rownd gynderfynol y gemau ail gyfle felly. Ac ar ôl i'r seintiau newydd, Cei Conna a'r Bala sicrhau ei lle yn Ewrop ar ôl gorffen yn y 3 uchaf yn y tabl, 1 tocyn yn unig oedd ar ôl, a 4 clwb yn brwydro am y wobr honno. Fe ddechreuwn ni gyda Caernarfon a Met Caerdydd, y tîmau orffennodd yn 5 ac yn 6 yn y tabl. Roedd y clybiau'n cyfarfod yn rownd gynderfynol y gemau ail gyfle am y 3ydd tro. Met Caerdydd oedd yn fyddigol yn 2019, cyn mynd ymlaen i gyrraedd Ewrop am y tro cyntaf yn ei hanes. Tro Caernarfon oedd hi i ddathlu yn 2022, yn curo'r myrfyrwyr ac yna'r Flint i ennill y gemau ail gyfle. Ond pa un fydde'n cyrraedd y rownd derfynol eleni? Mae hi'n benwythnos gwyl fwyd Caernarfon, ac yn dan ni yn disgwyl gwledd o goliau. Caernarfon yn gorffen yn 5 yn y tymor yn y tabl. Hediad o 4 gêm heb ennill tu ar diwedd. Met Caerdydd hefyd ar rediad gwael tu ar diwedd. Colli 8 o'r 9 gêm diwetha ym mhob cystadleuaeth, ond yr unig gysur i Ryan Jenkins yma yn erbyn Caernarfon daeth i hunig fuddugoliaeth ers mis Rhagfyr. Nawr chi'n gweld y weledigaeth y fanna'r bêl allan i'r ochr dde'r cyfle fewn gan Lloyd i fewn yn edrych am yr hediad gan Darren Thomas. Ac am gyfledd hon yn del, symudiad gan Lloyd o un ochr y cae llall i gael ei hun ar y bel i groesi honna. Mae symudiad o'n berig bywyd a Darren Thomas bron iawn yn y fan ar lle. Bradley, yr cliriad disgyn i Louis Lloyd. Cefnogwyr yn hawlio fan alawio gen Kyle McCarthy. Lloyd. Mark Williams o gen o le i gael y creisiad i fewn at Griff John! Ar arbediad gan Alex Lang. Peniad pwerus gan Griff John ar bediad campus. Ie, Caernarfon yn pepro'r gol ar y funud ydy. Bradley ar geg gornel! Dan ni goset o ddi fewn. Yn aml, da chi'n weld o'n penio.
goliau Caernarfon yn dod o'n agos yn y fan yna, Danny Goset. A mae'n amserunediad yna, mae'n colli ddyn hanner llath. Dyma bell. Sodi. Price. O, mae yna le fan hyn i Sam Jones. A mi oedd angen Griff John ar y llinell i'w chlirio hi Sodi. O, di hangfa i'r Canaries. Del dda hon. A wedyn y punch cross na. Os ti'n licio, at y postyn bella. Mae'n neud i fel cywir, penio i'n ôl, ond Griff John yn neud i waith amddiffynol. Just yn ei siŵr yn gwarchod i golwr y fanna. Sam Jones. Ddod dan bwysau gan Williams. Fyna McCarthy at Elliot Evans, ond drychwch ar y lles gyn Elliot Evans, ddo ddim yn cam sefyll! Oh! Cyffyrddiad lleia oedd i angen gan Vincent ar y postyn pella. A ti'n gwybod be, mae'n rhoi hwnna ar blat, heb y bobl. So hon yn cael ei chwarae'r gai artificial. Sa'n aros ar y ddeiar, a sa Vincent yn sgorio. Ond sbia ar y bobl berffaith ma o safbwynt Caernarfon, sy'n golygu nad ydi Met ar y blaen. McCarthy. Darren Thomas. I fewn amdani rwan, mae yna benderfyniad y fan hyn gan y dyfarnwr. Be di'r penderfyniad? Mi oedd hwnna yn y cwrt Cosby. Mi oedd hi. No, mae yna benderfyniad mawr y fan hyn gan Mr Patch. Dilli manwr, de, ddim yn rhoi cic o'r sbotyn. Mae o'n ddim yn allan. Ia, oce. Mae'n benderfyniad cywir, mae'n acos. Mae yna le yn fanna i Sean Bradley. Pawb yn disgwyl am chwiban Mr Patch. Donahue. Yn ei gadael hi, Bradley! Tero tu allan y postyn. Oedd o di gweld y cyfle. Oedd o mor agos. A mae'n aros yn ddi-sgor. Wel, nes ti weld y lle yna cyn iddi gael ei gymryd o ti Jennings sy'n gweld hyn. Iddo grymannu hon rownd. Lloyd. Donahue oedd i fewn amdani hi. O, pas hyfryd dwi'n am yna gyfle fan hyn o'r bêl dros y traws Sam Jones. Wel, am gyfle i Sam Jones. A mae di gwneud smonach llwyr o'n ni. Mae di trio bod yn cheeky, yndi. Os ti'n mynd i mewn i'r gol, ti'n deud am gol. Do'n angen codi'r bêl fan hyn. Mae o just isio pasio heibio fo. Da ni mewn i'r 5 munud ola. Siawns y fydda gol rwan yn ei hennill i. Donahue. Bêl i fewn gan Lloyd, mae'n disgyn i... Oh my God! Mark Williams! Mark Williams ar ergyd! 4 munud o ddiwedd y 90! Ac ai dyna'r gol sydd yn mynd â Caernarfon drwodd i rownd derfynol y gemau gyfle. Mae real Mark Williams. Mae'n gol real Mark Williams. Mae o'n just ei chymryd ti y mor sydyn. Dim yn ei lle i'r golwr lang. Syth i'r gornel. Ddim siawt i'r golwr. Gret o gol. Tops off, boys. Tops off. Mae'r ergyd yn dod i fewn mor sydyn ar y bounce os lici di. Am ergyd, berffaith. Pawb wrth i bodda. Bradley ar ras ma. Morris ar ras y tu ôl iddo fo. Bradley yn dal i fynd o'r Adam Davies yn gael amdani. Y bêl trwodd at Adam Davies! Mae yna i Caernarfon! Adam Davies i 15fed gol y tymor hwn yn selio'r fuddugoliaeth yn y funud ola. Oce, Sean Bradley. Os ddech chi'n gweld llawer na fe heno, gowch chi edrych ar yr hediad yma. Gowch chi edrych ar y bas olaf na, yr un safonol na, dwi wedi bod yn ofyn am trwy'r nos. Mae'r rhedeg yna 50 llath ar ôl gan Sean Bradley, a wedyn, jyst i cadw i ben y fama de, efo'r pwysa. Pwysa'r bas yn berffaith, amseriad Davies yn wych, rwan ta, mae'n codi i ben, mae'n gweld lle mae'r golwr, a mae'n llithro'r bêl ar y llawr heibio fo. A chwipio i fewn, a mae'r dyn yma yn llyncu. Bob emosiwn o'r moment yna. Y chwiban ola yn cael ei chwythu gan Mr Patch. Golia gan Mark Williams wedi 86 munud. Gan Adam Davies wedi 89 o funudau. Caernarfon sydd yn mynd â hi yma ar yr ofal
Dy fe cymeriad Caernarfon nath ennill y gêm I chi heno? Ia, 100%. Mae'r hogiau yna wedi gadael bob dim allan. Da chi jyst gorau sbio rownd y cae fyd, a faint maen nhw wedi ganu dros dy lein. Maen nhw'n masif rhan o beth da ni'n dan. So, credit i'r cofiau mi fyd. Maen nhw wedi bod yn ffantastig. A dwi'n meddwl bod nhw wedi sicno'r gols na fewn sy'n gol iddi. So, briliant. Mae'n hanner proud o'r boys I just cyrraedd y lefel yma. Mae rai ar y traeth yn barod, ni ddim, ni dal yn cystadlu am pethau. Ac o jyst moyn gweud llongocheri Caernarfon, cefnogwyr nhw I Rich heddi a'r clwb. Maen nhw'n heiddiannol. You just want it to drop for you, and lucky enough I got forward in the box and connected, and as you could see from the reaction, the celebration, it's a little bit too excited. Yeah, your 5th goal of the season, Mark. Just how good did that one feel, though? Oh, it felt amazing, and they're the reasons I play. I want to kind of give everything I've got, whether it's heading, tackling, everything for this football club, and to my family, my partner, everyone who's watching. It hasn't been an easy road, my career, and I look back now and I put the shirt on, I enjoy it. And yeah, it's a case of just giving something back for maybe the things I got wrong. At yr ail rownd gynderfynol ewn ni nesaf, ac yma ar Barc Latham, roedd y Drenewydd nath orffen yn y 4yd safle yn croesawu Phen-y-bont nath orffen yn y 7th safle. Mae'r Drenewydd wedi ennill y gemau ail gyfle ddwywaith yn y gorffennol, yn curo Aberystwyth yn y rownd derfynol yn 2015 ac yna'n curo'r Cofis yn 2021. Dyw Phen-y-bont ar y llaw arall eriod wedi ennill y gemau ail gyfle. Ond roedd tîm Rhys Griffiths yn llawn hyder ar ôl gorffen y tymor gyda'r rhediad o 6 gêm heb golli nac heb ildio gol. Pnawn da bawb, croeso I Barc Latham a ddiwrnod hyfryd, heilog, crosboeth o fis Mai ac ail gêm rownd gynderfynol y gemau ail gyfle. Y Drenewydd yn erbyn Phen-y-bont a chyfle I herio Caernarfon am le yn Ewrop. Mae'n argoel I fod yn gêm danllyd rhwng yr obyniad nath orffen y tymor yn bedwerydd ac yna Phen-y-bont nath orffen I tymor hwy ar dan wrth ennill 5 o'i 6 gêm olaf. Venables, lle I groesi at y postyn pella lawr, mae'n dod Kirchhoff! A mae Kirchhoff wedi rhoi Phen-y-bont ar y blaen! Dim ond I ail gol yn yr uwch gyngrair y tymor hwn, ond am gol eiraidd i'w sgorio. Y Drenewydd dim, Phen-y-bont 1. Wel, am amser I sgoro'r ail gol. Peniad arbennig ar y postyn Kevin, a wedyn mae'n neud yn mor dda, jyst I gadael y bêl I redig y draws I gorff, a wedyn cael y cyffyrddiad gwych wedyn gyda'i trod chwith mewn I cornel o rwyd. Beth sy'n bwysig fan hyn hefyd, mae fe'n cadw'r bêl lawr, sy'n gwneud i'n hyd yn oed fwy anodd i'r gol geilwad gael I lawe at a fi'n cytuno gyda gadael y rhedeg y draws I gorff yn y cadw'r bêl I lawr. Gwych. Bêl hir Wycherley, ac mae wedi cymryd Cian Raffel allan am Cwt Cosby. Nawr te, lliw Cerdyn, melyn I Wycherley. Fe fydd yna gwyno, dwi'n meddwl, gan chwaraewyr Phen-y-bont na diwen Gerdyn Coch. Braidd yn ffodus, ond fi'n credu beth sy'n safio'r gol geidwad fan nawr bod y bêl wedi mynd allan i'r asgell. So fe wedi cael dinc bach a bod e mewn, fi'n credu fydd hwnna'n lliw gwahanol yn y Gerdyn. Owen ar y foli ac yna, posto mae mewn hefyd gan Venables, o na! Mae wedi rhoi'r gol odi. A Chris Venables, pwy arall sydd yn sgorio? Wel ti'n holl gywir am beniad, mynd gwirio bant o'r amddiffynwr, ond jyst yr techneg gan Cain Owen fyna. Venables yn addasu gorff a cael peniad dda a bant o'r traws da mewn. Gol arbennig a amddechreuad fan hyn I Phen-y-bont. Chris Venables, fel ti'n gweud, gwybod beth mae fe angen neud o'r rhan newid siap I gorffed, defnyddio cyhyr yn I gwddwgau, dangos I brofiad yn dweud. Kirchhoff i'r llawr, dim trosydd y tro hwn, ond Phen-y-bont yn cadw'r meddiant. A camgymeriadau o Dan Jeffries, mae'n siŵr ddim mynd am gol fan'na, wel, o ryw 50 llath, Dan Jeffries yn edrych I fyny, o'n i'n meddwl bod yn mynd I newid cyfeiriad y chwarae. O'n i'n siŵr oedd wedi gweld Andy Wycherley oddi ar I linell. Odi'r dyn camera'n iawn, ar gwestiwn. Mewn mae'n dod yn isiel, unwaith eto, a mae'n dair! O Venables eto sy'n hawlio hi ar y postyn pella. 2 I Venables, 3 I Phen-y-bont. A mae'n drychineb i'r robinied yma ar Barc Latham.
dim ond 32 o funudau sydd wedi chwarae. Drenewydd dim, Phen-y-bont tair. Wel, mae hon sicr bant o'r cam arfer, sy'n ni'n gweud. Pawb i fewn, a wedyn Kirchhoff draws y blaen. A cyffyrddiad wael ar y bêl i fod yn onest, y tu on y bêl yn gwmpwy. Ni'n gwybod pwy, Venables a mewn i'r rhwyd. Cain Owen y captain. At y postyn pella, Venables! O! Peniad clir i Chris Venables. Bydd e'n siomedig nad yw e wedi taro'r target a sgorio'r hat-trick. Does dim hawl gyda Chris Venables i ennill y peniad mewn sefyllfa fyna yn y marn i. Dyma Evans. Evans yn ergydio! Chydig eibio'r postyn. Mae e'n rwystredig nag yw e wedi taro'r target. Gyfle da, sefydiad da, jyst yn camu mewn i'r gwagle yn gyntaf, agor i gorff y mas, a wedyn jyst tu allan i'r postyn yn anffodus i Evans. Mae Phen-y-bont yn aros yn ei siap yn ddisgybledig. Smith yn cario'n gampus fan hyn. Smith! O, ergyd dda ar target. Chris Beck yn gwneud yr arbediad i edrych yn hawdd. Wel, am gol fysa hynna wedi bod. Tebyg i Vincent Kompany sgorio gol fyna, fi'n cofio. Mae'n nath yn dda fyna, jyst i camu mewn a cael ergyd ar y gol. Little. Mae'n dod o hyd i Venables yn dda. Mae Venables yn troi. Sutton yn mor rwydd. Mae dacl yn dda gan Hughes yn y bêl gan Phen-y-bont. A Callum Roberts ar lawr. Ond dyma Harling. Harling allan at Raffel. Y symudiad wedi arafu. Ond y bêl gan Kirchhoff blaen at Harling. Harling yn glir. Nôl at Kirchhoff! O, Kirchhoff yn selio'r fuddugoliaeth. Ail i Gabriel Kirchhoff. Peder i Phen-y-bont. A maen nhw yn mynd i gamu i rownd derfynol y gemau ail gyfle a lle yn Ewrop. Am y tro cyntaf yn ei hanes. Wel, am chwarae gan Lewis Harling fan hyn, o'n i'n meddwl o popeth wedi rafu lawr, Kirchhoff yn neud yn dda, Harling wedyn neud, just gyda'r gweledigaeth i ffeindio Kirchhoff yn y cwrt cosbi a gorffen yn dda eto gyda'i drod chwith. Little defnyddio'i brofiad fan'na i ddwyn y bêl oddi ar bwan dwe. A mae Little yn mynd i hunan, mae Venables yno. Little! O, mae bempan gol unigol gampus gan Mark Little. Wel, dwi'n mynd sgorio'n aml, allai weithio chi, achos dwi heb sgorio ers 2017 i Bolton yn erbyn Barnsley. Ond heddiw, mae wedi sgorio gol wych yn rownd gynderfynol y gemau ail gyfle. Wel, sa'n meddwl oedd y gol diwetha na mor dda hon. Mae hon yn arbennig. O'i hanner unan, cadw'r bêl yn agos a wedyn lawr mewn i cornel y rwyd. Arbennig fyna gan Little. Ie, mae'n agor lan fel y môr coch yn yw i Little. Oswell yn dal y bêl i fyny. Sgwnia fi ddim y tymor nesaf. Dyma Roberts. Roberts, rediad cryf. Callum Roberts, mae'n rediad arbennig. Ond Cain Owen, capten Phen-y-bont ar draws i'w rwystro. Rediad mwyaf pwrpasol y prynhawn gan chwaraewr mewn coch. Ie, rediad arbennig, ond ni'n gwylio fe, meddwl gallai fe wedi mynd lawr yn y cwrt gosbi fyna ar gyfer cael pico'r smotyn. Nath e fod yn lot rhy onest fyna, sy'n ni'n gweud aros ar ei drad. Mae Borg yn bachgen lwcus fyna. Popeth o blaid yr ymwelwyr, a McFadden. Cain Owen, mae wedi taro yn erbyn. Oswell, ie. Cain Owen, taran o ergyd. Nath Oswell yn dda i gael ei gorff yn y ffordd. Wel, y dau chwaraewr sydd wedi cyfrannu fwyaf at goliau Phen-y-bont yn cyfuno fan hyn. Cain Owen, y capten, a Miles Davies. Dyma Harling. Harling at y postyn pella. Mae'n y gyfle i benio'r bêl nôl ar draws. Elliot Richards yn ennill y peniad ac yna'r ergyd ar arbediad yn un dda gan Wycherley. Billy Borg, fi'n credu, a cyffyrddiad dda ar y bêl. Mae wedi cael gêm arbennig, fysa hwnna wedi coroni popeth iddo. Ti'n iawn. Gedi na fa, mae'n gwneud cyfach o sioc o Billy Borg oedd e. Chwiban ola'r prynhawn gan Bryn Malcolm Jones. Gŵr yma Rhys Griffiths yn camu i rownd derfynol y gemau ail gyfle am y tro cynta i Phen-y-bont. Our goal was to get into the playoffs, and now our goal is to win the playoffs. So we won't celebrate this today. We'll enjoy it, obviously, but
If we lose next week, then what's the point? It was a relief to, that it played out the way that it did. But we put a lot of work in the last few weeks. And it was enjoyable, to be honest. Obviously, it's good to get a few goals up. First half, we probably never dreamt that would happen. But obviously, once we got a good foothold in the game, then it was enjoyable. Gôl y mis Ebrill yw Josh Williams. Am gôl I ennill Cwpan Cymru, scissored kick yn yr awyr, Paulio da Canio-esg fel dywedodd OTJ ar yr awyr, gwych o gôl gan y gŵr ifanc. A dyna ni felly, cyfres arall o sgorio wedi dod I ben. Ond mae yna un gêm enfawr I ddod cyn diwedd y tymor. Rownd derfynol y gemau ail gyfle rhwng Caernarfon a Phen-y-bont yn fyw ar S4C ddydd Sadwrn am hanner awr wedi 2. Diolch yn fawr I chi am wylio eleni. Mae wedi bod yn dymor arbennig unwaith eto. A newn i'ch gadael chi gyda rhai o'r uchafbwyntiau. Nos da. Clwb pêl-droed Bai Colwyn sy'n cael ein sylw ni yn uwch gyngred Cymru am y tro cynta erioed. A mae Thomas yn agor y sgorio i'r ymwelwyr. Creamer! Screamer gan Creamer! O, Bennett yn edrych yn benderfynol. O, mlai! O, Mergyd! Wel, bobl bach! O'r sgil. Yr ergyd. Clark! O, na chi gol wefreiddiol gan Ben Clark! Harry John yn cael ei ddal yng nghanol ca, ac yna'r ergyd wych gan Ryan Stratulis. Can unwaith eto, mae wedi cael un o fe mynd am yr un arall! O, mae Dani Seren! Elliot Evans sy'n codi Ben. Yn crymanu'r bêl, yn gelfydd! O, Williams, lle yn y cwrcosbi, foli hyfryd! O, na chi gol! Dan Jeffries ar y foli! Dyma Luca Hogan, gŵr ifanc yn cryfanu hon. O, gol gan Hogan! Da Brwzesi, a Brwzesi! O, taran o ergyd o bellter! Ac mae Jones yn gorffen yn gelfydd. Bright yn y cwrt cosbi. Yr ergyd yn chyrmanu gan yr oed. Arson yn argydio. O, mae'n berl i'r gornel ucha. Ac enillwyr cwpan Nathaniel MG ydy'r seintiau newydd. Cyrraedd hyfryd gan Sean Bradley. Dyna chi gol gan Sean Bradley. Caerdydd sy'n dathlu heno. Pencampwyr, prif adran Genero. Am yr ail dymor o'r bron. Mae Ian I mewn, mae'n edrych, mae'n tanio, mae'n fwy. Pencampwyr uwch gyngor Cymru ydy y seintiau newydd. Bradley dros y wal, mae'n mewn! Sean Bradley yn sgorio I Gymru. Y bêl yn hongian I fyny, a dyna'r gol. A Caerdydd sy'n codi'r tlws am y tro cynta yn ei hanes. Nawr ti'n disgyn I Williams! A mae Cei Conna nôl ar y blaen. Enillwyr Cwpan Cymru ydy Cei Conna. Beinon yn mynd o bellter! Yn enillwyr unwaith eto. Clwb pêl-droed, dinas Caerdydd.